Club Junta, building better Africa. Lero ndiye ndazuka movuta kwambiri. Nding'alula mokuti ena mwa iwo amene amakhala osusuka, makamaka amene amafuna kuti mabwana awo aziyatama ngati apa Area 30 pa, ndiye mundisakasakatu, kuphatikiza ku State House. Muyimbirana mafoni kuti mukandipeze, mundigwire. Ndikunena kuti ndili ndi ka conduct likely to cause the breach of peace. Ine ndimakondwera kwambiri ndikamamangidwa pa zinthu zokuti ndi zachilungamo, kusiyana ndi kumangidwa chifukwa chokuba, kusiyana ndi kumangidwa kuti wabera anthu osauka zinthu, kapena iye ayi, wapha munthu. Koma kumangidwa chifukwa chonena chilungamo, ine ndimakondwera. Ndipotu eyi, ndakhalatu nthawi miyezi ija mmanditenga ijatu ndi imeneyi, ka Khrisimasi, Khrisimasi choncho choncho. Yalero iyi ndikung'alula mopanda kumuopa wina aliyense. Ndingong'alula ine ngati president wa anthu osauka, amene anthu ake muzikomo akukhaliramo muzikomo, kungokhaliramo kuti anabadwira ku Malawi. Koma ngati kuli dziko limene likuzunza anthu pa dziko lino lapansi, ndiye ndi dziko la Malawi, limene ndili ndi mtsogoleri amene salabadira konse kuti ndi president, amene akungoyang'anira malamulo akuswedwa, president who cannot say anything, kuyang'ana maiko otizungulira akungotiseka, kunena kuti ku Malawi kuli president oyang'anira zinthu zopusa zimene zikuchitika, anthu kuvala mamaski, kumayenda zuwa lili ng'a, kumakhapa anthu, but the president cannot say anything. A president who cannot sack anyone. Atakhala kuti olowapanga zopusa, president uyo amangoyang'ana kuti cabinet minister ameneyo akhale pamene popo, wamkulu wa parastatal amene wakupanga zopusa iyo akhale pamene popo. Ukamufunsa amanena kuti iyeyo sakuziwa kanthu. President womvetsa chisoni kwambiri. Maiko amene tazungulira nawo akungotiseka. President who cannot even hire a new cabinet. Akafuna kuchita hire, kumachita kuwafunsa kuti, kuwayitana ku meeting kuti azikuoneka kuti mwandizolowera, ndiye ndikufuna 2 weeks from now ndikhala ndi new cabinet, ndiye muzindilankhula bwinotu, muzindiyang'ana bwino, enanu simukuchita bwino, ndikuchosani. Taonapo mapresident ife mbuyomu okuti akamalankhula kunena kuti "I want to address the nation," ziko ndikumanjenjemera, ziko ndikumakhala eager waiting kuti kodi a president alankhula chani. Kuimva voice yo ya Bakili Muluzi, kumadziwa kuti amuna azuka. Kuimva voice ya Bingu wa Mutharika, kumadziwa kuti oh yes, amene idye. Kuimva voice ya mzimayi Joyce Banda, amene anapanga ma wonders within 100 days, ndikumadziwa kuti oh, akuluakulu tinkachedwa. Kuimva voice ya mamuna Peter wa Mutharika, Amalawi ndikumakondwera muziko mwawo, ndikumaphika nthalo zija, kuziphika nthalo zija kuchokera 5 koloko mamawa, 10 koloko, 2 koloko, nsima kumangodya mmene angafunire, agalu kumangonenepa. Koma lero kumalawi kuno, pano patu kuti upeze chimanga simaseweratu. Kulengeza kuti tiyamba kugawa chimanga mwezi wa Okotobala, pakana lero kanali Sepitembala amene uja, tigawa chimanga, chimanga chakungogawana okhaokha, ma ministers kumakasiya ma warehouse mwawo. Pali anthu ena amene amayenera kuti azisankhidwa m'maudindo, ndipo m'maudindo amenewo ali very, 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 very sensitive. Ngati anthu musankhe m'madera amenewo kusankha anthu ali makape, muziwe kuti ziko silimayenda bwino. Mwachisanzo, ku polisi kungomusankha IG ofoira, muziwe kuti polisi singayende bwino. Ku army kungomusankha wamkulu wa army ofoira, muziwe kuti ziko lanu lili pa mavuto koopsa. Kumasankha anthu okunena kuti akafika pa udindopo ndikumadziwa kuti amene wadi ndi amuna. Kusankha wamkulu wa MEC, MEC chair ofoira, muziwe kuti azikolo limenelo lizakhala ndi masankho ovuta. Kusankha wa NRB wokondera, amene wakhala nthawi yonseyi osasiya maofficers m'malo osiyanasiyana, mmene wangomva iye kuti onse pano tikupita mu phase yosiriza, basi ndikukachita convene ndi makape anzace, basi ndikukambirana kuti sipano tiye tisiye malo monse maofficers, makamaka ma ku Central Region kumene kuli phase yomaliza yakalembera. Mungoziwa kuti muli pa mavuto. Mwapaderadera, ine ndikufuna ndiyathokoze anthu awa, ndipo akuyenera kuti anthu amene azilandira ulemu. Amalawi kumene muliko, tiyeni tipereke ulemu kwa amene anali wamkulu wakale wa army m'Malawi munomo, wamkulu wa army wakale amene wasinthana ndi awa amene iyi. Tiyeni ati mpase ulemu wace. Komanso achifundo Kachali akuyenera kuti alandire ulemu wawo, chifukwa nthawi imeneji anthu akupanga zionesero, kunali wamkulu wa army amene anali above everything, ama ankaperekeza anthu ndikumakapanga mademo atalamula, atalankhula ndi president, ndikumadziwa kuti muzikomo muli wamkulu wa army. Koma izizi izi tili nazo zizakunchinjizi, ati akuteteza, ati akuteteza mtundu wawo, ndiye sangapange zimenezozo. Akakhala apolisiwo ndiye manyaka kutero kwaja akumavala zigoba aja. Musadabwe kuti akumavala zigoba, akuvala chifukwa chani? Amene ajawo akumavala zigoba aja ndi apolisi amtakataka. Amene ajawo ndi recruitment ya 2022 2023, 2023 2024 recruitment. Ndi chifukwa chake akukwanisa kumaponya tear gas. Ndi mmene tuziliritu. Izizi ndi nkhani zimene akuimba apolisi omwewo ndikumatiuza kunena kuti ifeyo zikutinyasa. Akuimba konko kubomako okonda dziko lawo, chifukwa ukazangoyamba uchisiru womakondera munthu chifukwa chokuti ndi wochokera ku dera lako, uziwe kuti iweyo wathera pompo. Munthu suyenera kumamvotera munthu chifukwa chokuti ndi wakwanu. Ukuyenera umuvotere munthu chifukwa munthuyo ali able to manage the affairs of the country. Vuto lili kuno ku Malawi ndi limene lili lomavotera munthu chifukwa kuti ndi wakwathu. Kanga kanga pa kanaolera pa nsalu. Zotsatira zake ndi izizi. Anthu ali busy kuti ati abere zisankho zikubwerazi, motero kuti apangana kunena kuti ati kunoko kulilongwe kusadzapangikenso mademo. Ati target yawo ndiyonena kuti akufuna alembese 1.5 million to 2 million people. Akawalembesa ameneyo, iwo ali home and dry, ndipo akupitiriza kuti alamule dziko linolo. Ndi chifukwa chake agwirizana kuti akuti kunoko kulilongwe, Amalawi mufune musafune, kulilongwe sikuzapangika mademo. Ichi ndiye muchiziwe, kulilongwe sikuzapangika mademo. Ati anali ndi meeting yawo zana kumene amakambirana zofoyirazo, zokuti muziko munomo muli anthu akunja amene ali atsogoleri a maiko osiyanasiyana amene akuona zonyasa ngati zimenezo. Ayi, alibe nazo ntchito. Zokuti boma ilili ndi la democracy, iwo alibe nazo ntchito. Agwirizana kuti ati mademo asadzachitike, ndipo achita disturb anthu ndi kalemberayi. Ngati anthu akufuna zikapanga mademo ku Zomba, ku Mzuzu, ku Blantyre, koma kunoko kuno kusachitike mademo, kulilongwe kusadzachitike mademo. Ndi zimene akambirana. Koditu mukamakhala m'magulu muno kumaona ngati iMCP ena akukondwa, mukungonamizanatu. Anthu ambiri sakukondwa nanu malinga ndi zimene mukuchitika, nkhanza zimene mukupangira Amalawi. Ena ambiri ochuluka ali against their own party, their own leadership. Ndi amene amatulusa ma information ndikumatiuza ifeyo, kumanena kuti ifeyo sitikukondwa ndi ulamuliro umenewo, tikungopangira kuti tili momo. Motero kuti Amalawi mukuyenera muziwe izi. Cabinet meeting imene inaliko dzana inali yonena kuti ati apanga deal ndi boma la Kenya. Kuteroko kumeneko anakasayinirako kumeneko kamwana kathu ka nyumba ndi uyu amachedwa Ponda Madeya, komanso wamkulu amene wasankhidwa kumene anapita kuja kumatchedwa ku Kenya kukasayinira deal ya mafuta ndi Shell Company. Ndipo akuti kunoku posachedwa pompano atenga bill kupita nayo ku parliament. Parliament yomwe yayitanizana kuti apasane ndalama za Khrisimasi, apereka bill kumeneko yonena kuti ma filling station onse muno mMalawi athamangisidwe, be it Puma, Total, Best Oil, Petroda. Mu ma filling station wonse akufuna abwerese kampani ya nyuwani yotchedwa Shell, ndipo kampani imene izipereka mafuta kuno ku Malawi, ndipo azitenga 160 days asanayibwezere zinthu. Ndipo zinthu zimene ziti zizipita ku Kenyako si ndalama ayi, azitumiza ati mteza, chana, sunflower ndi zina ndi zina in exchange for mafuta. Motero kuti puli plan kumene kokokhaya akufuna adane, akudana ndi wamkulu wa MERA, sitikudziwa, koma MERA akuichita dissolve. Motero kuti bill uyu ipita posachedwapa ku parliament, minister wa finance asanachite table, asanachite present mid-year budget review. Motero kuti kwakonzedwa ndalama zaphwamwamwa, akusakasaka ma MP okuti asapote bill imeneyi kuzera ku komiti ya natural resources. Paja ku parliament, musayiwaliretu abale anga, kuli ma MP a mitundu iwiri: kuli ma MP opepera, ndiye kuli ma MP ochenjera. Ma MP ena okuti chiyambireni parliament 2020 kuzafika lero, 2019 kuzafika lero, sanaperekepo olomoni mpaliamentimo, amangokhaliramo ma allowance ndi ndalama zokuba. Ndiye akonza 5 miliyoni aliyense kuti ampase, 5 miliyoni aliyense kuti alandire, ndi cholinga kuti bill imeneyi ichite pass. Koma ziwani kuti bill imeneyi ndi ka deal ka mwana wathu. Paja mwana wathutu ndi amene ali ngati prime minister, ndi uyu amene akutchedwa kuti Ponda Madeyayi, ndi amene akulamulatu koopsa. Eyetu, ndi mafilimu amene akonza aboma ndi amenewo. Ati ndiye kunali kumwa mowa, ati kunali kuvina ku State House, kusangalala. Paja mmaziwa anthu amangoyimba m'manja zina zilizonse, kumangoti, "Ah yes, ah yes, zikhaledi choncho." Motero kuti anamizana, aona kuti ati ndalama sakuba zokwanira. Ati kuli ma cartel, kunamizira kuti kuli ma cartel amene akulepheresa kuti mafuta azibwera kuno ku Malawi, ndiye tapanga deal ndi Shell Company ya ku Kenya imene izitipasa mafuta, koma ife tiziyipasa mteza, tiziyipasa sunflower, tiziyipasa chana, kupereka ku Kenyako, iwo azitipasa mafuta. Choncho mukaona ma filling station ena wakuchoka muno mMalawi, ndi deal ya Chakwera, kamwana kathu Ponda Madeya ndi ena ndi ena. Mukayimva ija imatchedwa MERA itathesedwa, muziwe kuti akufuna kuti asasokonezedwe, asalesedwe. Komano kuzera ku parliament akukapereka bill imeneyi posachedwa pompano, mwinanso wiki ikubwerayi, muziwe zimenezo. Motero kuti ati wina anafunsa kuti ndiye ma filling station atitani nawo? Akuti boma lizapanga rent ma filling station, kudzapanga rent ma filling station onse aja, koma ali a Shell Company ya ku Kenya. Malawi ndi dziko lophweka kwambiri. Malawi ndi dziko limene simungathe kulimvesa zochita zache. Ku Malawi kuno chimene chasalapo ndi kuba basi. Koma ine ndimaona usiku, ndimaona usiku utawaleza ukuyenda. Ukuyang'ana ku kampani ina yache yotchedwa FUM, Farmers Union of Malawi, kumene kuimandiuza kuti audit, audit. Chinthu chimati chikayaka utawalezawo manena kuti audit, audit. Kodi inu aku Farmers Union of Malawi mmakhala ndi audit? Tatitulutsireni audit yanu yochokera 2020 kudzafika pano, chifukwa ndikumatha kuona utawaleza ukaenda ukumanena kuti audit 35, 35 houses kuchiteze, 35 houses. Ana kumayimba nyimbo kuchiteze 35 houses, ati pali wina wache akumachita control kumene ku remote control kuujeniko kufumuko. Tatulutsani audit, anthu ayione, muone kuti anthu adziwe kuti kodi kumene ku ndalama zikuyenda bwanji kumene koko ku Farmers Union of Malawi. Mwafasako kwambiri. Nanga ku MRA tamvanso kuti wina wamkulu wa boma, mzimayi wina wamkulu, watulusa magalimoto kumene ku pa duty free awiri, ija imatchedwa kuti Hilux komanso TX. Ah, koma ku Malawi. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.